Saluton kaj bonvenon al nova epizodo. Kiel vi povas vidi, la vetero estas belega kaj mi estas en la Orienta Parko, Osterpark, por praktiki mian kunfuon, kaj do poste mi meditos kun vi. Do restu kun ni, kun meditu kun ni, dankon. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur el tiro el gazeta articolo el la esperantisto kiu aperis en la frua jaro de la lingvo nome en la jaro 1895. Gi trovigas en pagio 211 kai temas pri turno punto della frua historio della Esperanto movado. Ni cutimis iam suffice al malfacilagioi cae al batoi della sorto. Ni ne perdas la esperon cae ni tute necessos laboradi cae daurigadi nian aferon. Sed la neatendita bato devigas nin, vole ne vole, interrompi por quelche da monatoi la Eldonadon de nia gazeto. Gis ni tute ordigos la aferon. Niai abonantoi volu pardoni al niti un ci interrompon, ne dependantan de nia volo. Post tri quar monatoi, nia gazeto de nove aperos, eble sub changita formo, titolo au loco de Eldonado. Responde alla metota i postuloi della censuro, cae niai abonantoi ricevos tiam per unu foio ciuin numeroin por la interrompita tempo. Carai subtenanto e carai amicoi della medito serio, do quel foie al venas, ne attendita i batoi, ciu de vigas interrompi nian agadon. Do, en citiu o caso al Zamenhof labato venis fare della censuro, cai felice in multa ilando e della mondo censuro ne plu gravas au ec existas. Se da parte al tio mi volas inviti nin cun mediti sur la aliro de Zamenhof reagi post la neattendita bato. Do li ne plendas, li acceptas la baton malgrau vole, do facte li ne shatas cin, cai la caoson ciun la bato causis, li intensas ordigi. Do ordigi, forigi caoson post bato. Mi pensas che citiu aliro estas tre trafa dumnia covima e poco. Dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.